Dwi'n gerddor llawrydd fel galwedigaeth. Dwi wedi gwneud hynny ers dros 10 mlynedd yr hugain erbyn hyn, nawr maen nhw dal yn trio cael gwared y fi. Dwi'n gyfrifol am gyfeilio a hefyd rhoi chydig o farn gyda Wynne ar beirniad eraill. Dwi'n gwneud y trefniadau ar gyfer y côr a hefyd fyddai'n gyfrifol am recordio traciau ag ati. Cerddoriaeth wedi bod yn y teulu oedd yn had yn arweinydd ac yn gorfeistr ac yn organydd. Ochr teulu mam hefyd yn gerddorol dros ben. Wedyn i bob pwrpas, dwi'n mwyn cofio mewn gwirionedd pryd oedd e. O'n i wastad yn gwneud stwff pan o'n i'n ioi, yn canu mewn corau fel arfer, gystadlu yn ysgolion ac ystadodau pethau yn ogystal â ni, ond nes i droi'r gornel pan nes i o'r coleg a nes i dechrau chwarae mewn bandiau am y tro cyntaf. Achos bod fi'n delio gyda cherddoriaeth yn ddyddiol, bach iawn o gerddoriaeth dwi'n gwrando arnyn nhw ar hyn y bryd, os oes yna unrhyw beth, dwi'n dieddol o wrando ar pethau eitha eclectig. Allai'm cofio os mae Songs in the Key of Life Stevie Wonder oedd e, neu bosib taw Madman Across the Water Elton John. Album un arall o arwyr i album diwetha James Taylor. James Taylor, Randy Newman, Elton John, Bruce Hornsby, yn sicr yn Gymraeg, Enda Femlin, Caryl, Steve Eves. Os bysa unrhyw fath o gyngor dy fi i ryw ddarpar fyfyriwr neu beth ni sydd yn ystyried dod mewn i waith fel hyn, yw iddyn nhw cysylweddoli pa mor galed a pa mor cymaint o oriau hwyr mae rhywun yn gorfod roed iddi. Sean Corn.